Амма улууһун Болугур нэһилиэгин Хаттыкы диэн Амма эбэ кэрэ кытылын үрдүгэр турар биир кэрэ-бэлиэ сиригэр оҕо аймах көрдөөх күлсүүтүнэн эдэр саас эрчимнээх энергетикатынан туолла. Бу күн пионерия төрүттэммитэ 100 сылыгар аналлаах оҕо хамсааһынын бастыҥ педагог тэрийээччилэрин икки ардыгар сыл баһаатайа 2022 региональнай күөн күрэс уонна Болугур оскуолатын араас сылларга бүтэрбит көлүөнэлэр көрсүһүүлэрин икки ардыгар бастыҥ пионерскай дружинаны быһаарыыга бэрт сэргэх конкурс ыытылынна. Күрэх үгүс көлүөнэ Болугур ыччатын иитиигэ олоҕун анаабыт Болугур орто оскуолатын Михаил Карпачев аатынан уҥа флангалаах пионерскай дружина пионер баһаатайа, пятилетка эдэр гвардееһа методист баһаатай бэлиэлэрдээх Людмила Евсеевна Филиппова сырдык кэриэһигэр ананна. Бу бэлиэ күн кини төрөппүт кыргыттара күн күбэй ийэлэригэр аналлаах тэрээһин ыыппыт биир дойдулаахтарыгар махталларын биллэрдилэр. Биһи оттон ийэбит Людмила Евсеевна Филиппова старшай методист, пионер вожатай бу аналлаах күнүгэр мустан үөрэн, көтөн, дуоһуйан кэлэн турабыт. Уонна Бу оттон нэһилиэкпит олохтоохторугар, оскуолабыт биир дойдулаахтарбытыгар, оскуолабыт администрациятыгар, нэһилиэк администрациятыгар бу баччалаах улахан тэрээһин тэрийбиттэригэр биллэн туран үөрэбит уонна улахан махталбытын тиэрдэбит. Биһи эбит наар үлэтинэн олорор этэ. Үрдээх туох этэ организованнай киһи этэ. Хаҥаттан хаҥа идея бөҕөлөөх этэ. Ону биһи кыра эрдэхпититтэн көрө улааппыппыт кини хайдах үлэлиирин, дьону кытта хайдах кэпсэтэрин, кини хайдах курдук дьаһаллааҕын иһин көрөммүт, кини хайдах курдук улахан масштабнай личность эбитий диэн. Ийэбит туһунан ахтан ылар буоллахха, кини бастаан Өнньүөс начальнай кылааһыгар оскуолаҕа киирэн алтыс кылааска дылы үөрэммитэ. Онтон Болугур оскуолатыгар үөрэнэн, онно орто оскуоланы бүтэрэн, оскуоланы бүтэрээт икки сыл Лээги аҕыс кылаастаах оскуолатыгар үлэтин саҕалаабыта. Пионер баһаатайынан ол онтон саҕаламмыта бу оскуолаҕа ыччаты кытта үлэтэ. Ол кэннэ 1969 сыллаахтан бу Болугурга кэлэн олоҕун тиһэх күннэригэр дылы 92 сылга дылы супту бу барыта биир оскуолаҕа үлэлээн ыччат иитиитигэр туох баар кыһамньытын биэрэн туран үлэлээбитэ. Онон оттон Болугур нэһилиэгин олохтоохторо бу билигин ото эдэр ыччаттар кинилэр ол оччотооҕу бириэмэҕэ барыта оттон биһи ийэбит нөҥүө кини иитиитинэн кини оскуолатынан ааспыта диэтэхпитинэ сыыстарбаппыт буолуо. Людмила Евсеевна республикаҕа, улууска, нэһилиэккэ биллэр улахан убаастабылга сылдьара. Бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһин кини оҕолорун, дьиэ кэргэнин, аймахтарын быһаччы кыттыыларынан ыытылынна. Людмила Евсеевнаны 1990 сыллаахха көрсүбүтүм. Кини үрдээх хорсун санаалаах, олох боевой санаалаах киһи хорсун санаалаах киһи Уонна киһи кини убаастыыр, ытыктыыр киһитэ этэ. Мин оттон эдьиийбин кытта оттон бииргэ төрөөн, бииргэ үөскээн улааппыт киһибин. Биһи бу Устиновтар династиялара диэн учууталлар династиялара сэттэ үстэн тахха сыллаахпыт. Онон дьин ол икки Устинов Егор Егор Евсеевич уонна Акулина Акулина эбэбит Евсеевна эбэбит оҕолорун чисто төрөппүт оҕолоро 700 сылы сыллаах перстаахтаах учууталлар Устиновтар династияларыбыт. Быйыл күһүн бу эдьиийбитигэр анаан кинигэ таһааттараары сылдьабыт. Онон оттон эдьиийбитин биһи умнубаппыт, ханна мин умнубаппын оттон билмэйэм иккиэбит. Мин ыарахан кэмнэрбэр оттон эдьиийим күүс-көмө буолан оттон миигин мин оҕолорбун киһи хара оҥорбут киһи эдьиийим барахсан булла. Онон оттон эдьиийбин Мэйэм оттон баарым тухары өрүүтүн сүрэхпэр илдьэ сылдьабын. Амма улууһун талааннаах педагогтарын плеядата бырайыак ааптара Сахаяна Юдовна Кажурова бу күрэх тэрийээччилэртэн биирдэстэрэ буолар. Людмила Евсеевна Филиппова мин пионер баһаатайым. Кини үлэлиир кэмигэр мин пионерга киирбитим. Людмила Евсеевна эрэллээх саллаата этим. Дружина советын председателинэн үлэлээбитим. Уонна кини оттон мэктиэтинэн үөрэхпэр оттон үчүгэй, көхтөөх буолан буоллаҕа булу. 1986 лаахха Артек пионерскай лааҕырга баран сынньанан кэлбитим. Ол иһин оҕо сааһым саамай кэрэ үтүө күннэрэ барыта Людмила Евсеевна уонна Александр Георгиевич Филипповтар дьиэ кэргэни кытта ситимнээх. Онон мин кинилэргэ махтанабын уонна бүгүҥҥү тэрээһини тэрийэн ыыппыт Болугур орто оскуолатыгар Татьяна Ивановна Иванова салайааччылаах коллективка үрдэ улахан махталбын тиэрдэбин. Товарищ председатель дружины, отряд имени Филиппа Лобанова торжественной линейке, посвященной столетию Всемирной пионерской организации имени Владимира Ильича Ленина и светлой памяти старшей пионер-вожатой Людмилы Евсеевны Филипповой построен рапорт сдан. Командир отряда Тимофеев Вова. Биһиги Болугур орто оскуолатын аҕыс сылларга 82 сылтан 60 сылларга бүтэрбит оҕолор уонна биһиги эр дьоннор ол хорохторо бу кийииттэрбит тураллар Болугур кийииттэрэ уонна болугурдар. Ону бу бүгүҥҥү биһиги Болугур нэһилиэгэр сүрдээх үчүгэй улахан тэрээһиҥҥэ кыттар дьоллономмут, сүрдээҕин көтөҕүллэн, үөрэн-көтөн сылдьабыт. Биһиги ытыктыыр киһибит пионер баатайбыт Людмила Евсеевна биһи пионер хааспытыгар пионерскай дружинаны наһаа үчүгэйдик салайан, биһигини ити пионер тыыныгар иитэн, патриотизмҥа, дойдуга бэриниилээх буолууга, үөрэххэ кыһалларга, үлэһит дьон буолалаатарга ииппит туоһута. Онуттан бу өр сылларга ахтыллыбатаҕа, оттон бу дойду ыһыллыбытын кэнниттэн онуттан билигин өйдөөн санаа кэлбит эһээ эбээ буолларбыт үөрэн-көтөн кэлэн турар оттон урут иҥмит туохпутун дьоҥҥо тиксэрбиппиттэн көрдөрбүппүттэн үөрэбит хайдах атыыбытынан. Людмила Алексеевна биһигини пионердары нэдиэлэҕэ биирдэ ду иккитэ ду маны хайаан даҕаны бэйэтин хоһугар ыҥырар этэ. Ону биһи наһаа өйдүүбүт, биһи сразу Людмила Алексеевна ыҥырар диэн баран кини хоһугар сүүрэбит, оскуоланы биир гына. Наһаа үчүгэй, онно бары сүүрэн аҕай кэлэммит кини хоһугар мунньуса олоробут уонна дьэ кини бу нэдиэлэтээҕи былааны кэпсиир, дьону сүбэлэһэбит, кини өссө тугу гынан, ким тугу гынан сөбүй өссө эйин диэн барытын ыйан-кэрдэн биэрэн наһаа үчүгэй буолар этэ. Ол сүүрэбитин Учууталбыт ыҥырар диэн баһаарабыт ыҥырар диэн сүрэбитин наһаа өйдөөн хаалбыппыт олох. Оны омук омук дойдуларын кытта суруйсар этибит. Кит диэн бар клуб интернациональный дружба диэн аха. Германия, Польша ин оҕолорун кытта суруйсар этибит. Звеноларынан арахсар этибит. Онно звенолар, онтон отряд буолар. Онтон былаана хас туохай били совет дружины ыытар. Онно былаан нэдиэлэтээҕи былааны. Онно дьэ хотору-хотору линейкалар. Онно дьэ биһи бу гарниз туох баар буолар, барабанщик баар буолар, знаменосец баар буолар. Диэн онно мэтинник барабаннааммыт уол хаала сылдьар ити. Уонна урут уруккаттан бу пионерскай костер диэн 19 ыам ыйын 19-угар наһаа үчүгэйдик бары оскуолалар, туохтар пионердар буолан наһаа үчүгэйдик улахан костер, сулус курдук костеру уматан, онно күрэхтэһии бэйэтин ыытан, уосанан коллективизация, оҕолор бэйэ-бэйэлэрин көрөннөр, үөрэнэннэр наһаа үчүгэй тэрээһин буолар этэ. Ол онтукпутун ханыы-ханыыбыт билигин наһаа үөрэбит уонна бу бүгүҥҥү мероприятие хайда эрэ ол салгына кэлэн, ол тыына кэлэн бары холобур арыы сааһырдарбыт да буоллар наһаа астынан, үөрэн, дуоһуйан турабыт. Сыл баһаатайа 2022 күрэххэ барыта сэттэ педагог Эмис, Бөтүҥ, Бологур, Абаҕа, Соморсун, Амма Наахара нэһилиэктэриттэн итиэннэ Чурапчы улууһуттан көхтөөхтүк кытыннылар. Иккис бочуоттаах миэстэ буолбут Бөтүҥ орто оскуолатын эбии үөрэхтээһинин педагога Вилена Мартынова бастыҥ визитка номинация кыайыылааҕа буолла. Биһиги бу конкурс туһунан атын электронный почтабытыгар кэлэн ааспыт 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 нэдиэлэҕэ кэлэн олох соһуччу олох бараҕын диэннэр хайааннар настройдааннар бэлэмнэнэммин кэллим. Урут оттон оҕо-оҕо курдук эмиэ бэһис кылаастан оннук пионерияҕа киирэр этибит. Биһиги оскуолабытыгар пионерия тэриллибитэ быйыл тоҕуһун сыла. Улахан тэрээһин буолаары турар 19 чыһылаҕа. Бу болугурдар олус үчүгэйдик тэрийбиттэр. Условията эмиэ эмиэ үчүгэй баайдык эбит өрүс үрдүгэр буолан тематыгар сөп түбэһиннэрэн. Оҕону кытта үлэҕэ аныгы сонун көрүүлэрдээх Чурапчы улууһун Красильников аатынан Мугудай орто оскуолатыттан кэлэн ситиһиилээхтик кыттыбыт география учуутала Мария Трофимова күрэх суолтатын туһунан бу курдук эттэ. Олус интэриэһинэй, туһалаах, опыт атастаһарга, бэйэ-бэйэни көрөн үөрэнэргэ олус үчүгэй тэрээһин буола турар. Манна мастер-класс буолбакка, бу хиппилигин күрэх спортивнай күрэхтэһии буолла, онтуката оннук спортивнай күрэхтэһии баар буолан олус интэриэһинэй тыҥааһыннаах. Бэйэм буллаҕына бу педагог организаторынан үлэлиибин, оҕо хамсааһына хамсааһынын үлэлэтэбин. Биһиэнэ буллаҕына сомоҕо диэн манна биһиги оскуолабыт активист оҕолоро кэлэннэр оҕолорбутугар арааһынай тэрээһиннэри ыытабыт. Бастакыбын кэллим Амма улууһугар хэп бу маннык өрүс үрдүтүгэр орус олус кыраһыабай айылҕалаах сиргэ олорор эбиккит. Маннык курдук учууталларга, педагогтарга арааһынай тэрээһиннэр буола тураллар эбитэ буоллар инникитин даҕаны. Дьүүллүүр сүбэ быһаарбытынан сыл баһаатайа 2022 күрэххэ Эмис орто оскуолатын педагог-организатора Сахая Устинова кыайыылааҕынан тахсан Амма бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатын педагог-библиотекара 2011 сыллаахха ыытыллыбыт сыл баһаатайа республикатааҕы конкурс кыайыылааҕа Туяра Никифорова олохтообут 10 тыһыынча солкуобай сууммалаах харчынан бирииһин тутта. Бу курдук, күрэх кыттааччылара пионерия төрүттэммит үбүлүөйдээх сылыгар оччотооҕу пионер буола сылдьыбыт оҕо саас төлөннөөх кэмнэригэр пионерскай хамсааһын сырдык тыыныгар уйдаран костер уматыытыгар, кутаа уокка миин өрүүтүгэр, пионерскай уонна комсомольскай ырыалары толорууга үөрэ-көтө күрэхтэстилэр. Сибиэһэй салгыҥҥа лапталаан, былаах былдьаһан, астынан, дуоһуйан тарҕастылар.